Tini wngkha hasteni bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaimani sal. Bo wngkha o hasteni bagwi kwtal thinang, kwtal imang, kwtal Tripurani imang nailangnai, haya khe ba samung tanglangnai lukurokni bagwi, hasteni bagwi, Tiprasarokni bagwi. Amtwi kheno bisi brumno bini o kwthar salno muitu khaijago. Dal bidal hapang tei dal bidal motha bodol rokni bisingtwi khlaiwi bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani kwthar achaimani sal. Tangwi himale bono o hasteni bagwi kwtal disa, kwtal lama phunuknani chengo Tiprasarokno, lukurokno iba o hasteno. Amtwi kheno tini 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni bisingtwi khlaiwi bisi brumni hai kheno tongthok chathok rwchapmung tei khatungmani bisingtwi khlaiwi, cake ralaimani bisingtwi khlaiwi, cake khoroksa bai khoroksa chalaimani bisingtwi khlaiwi tini tongthok chathokni bisingtwi bubagra Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani o kwthar achaimani salno palailai tongo bisi brumni hai kheno 47 Ambassa Tipra Motharok. Amtwi kheno taklai bo bubagrani o kwthar salno palailaikha borok Ambassani Nailahabari Community Hall nogo tini cake ralaimani bisingtwi khlaiwi. Oboni logi logino tini bo samung tangwi kwlangmani, bini phunugwi kwlangmani lama rokno khursawi tini oro je phainai pandani okra wngwi manjaknai rok tini o kok rokno tini khursawi kok narwk baikha. Tinini o pandao phai manjak phaikha 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni achukphang Premlal Molsom akon songno twiwi 47 Ambassa Tipra Mothani senior leader Kusarai Reang tei Bisonjoy Reang akon songno twiwi YTF, TWF obono karwi Tipra Mothani sebok bodol Dhalai district ni TF ni committee ni achukphang Mongol Debbarma akon song. Tinini o pandao narwai okra wngwi kok narwkna thangwi 47 Ambassa Tipra Motha Block Committee ni achukphang belai kheno bubagra Bir Bikram Kishore samung tanglangmani lukurokni bagwi, hasteni bagwi omorokno bolai kok narwkha tei bini yaktwi tamo tamo hamkraini samung bwtakrok tangjakha tabuk joratwi tei TTAADC manmani uklogo tei hasteni TTAADC ni ari khajakmani uklogo bini kotor yak tongo hinwi bo tini bubagrano bolaiwi kok narwkha tei phainai salo amtwi kheno bubagrano muitu khaiwi teibo kaham kwrwng tei naithothokni bisingtwi khlaiwi o salrokno palainani bagwi bo tini lukurokni bisingo kok narwkha. 19 August 2024 Sombar, chwng 47 Ambassa Tipra Motha YTF TWF jouthobabe chwng kaisa tini 116 chini Maharaja Bir Bikram Manik Kishore Debbarmani achaima salno politically chwng tini o Raipasa ba Nailaha Community Hall o chwng palai mankha. Oro jotto chini Tipra Mothani warriors rok, TWF ni, YTF ni, even chini TF rokni district ni secretary, chini block ni president, tei oro jotto ani colleagues, Bisonjoy, Kusarai, erpore nini Biswa Kumar Koloi, Nondo Kumar Deb Reang, Pintu Koloi, Pradip Reang, jotono chwng chini 47 jurisdiction o 15 ta village committee ni borok rok bai, along with all the monitoring committee chairman members from the central committee, district committee and block committee. Chwng oro peacefully chwng Maharaj je 116 anniversary birthday no celebration khai mankha, mono chini belai tongthokmani sal tini. Chwng sorkari babe bo chwng sub zonal and zonal combine chwng aro paimani yagulo haino hai politically chwng tini o Nailahabari Community Hall o haino hai chini Maharaj Kirit Bikram Manik Kishore Debbarma no palaima belai kheno hambai. Ang aswk bisi kok kolok sana thangya. Chwng tangai tini o Maharaj Bir Bikram Manik Kishore Debbarmani achaima sal palainai. Abono twi kisisa ang brief khainani chesta khainai. Tini Chini Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Debbarma bo achaikha tini hai August 19, 1908. Bo khoroksa 184 jon raja, paithak raja. Hingke bo buphani bumung saimano norok Birendra Kishore Debbarma tei bumani mung kha Aishwari Devi. Bo o ha sakao bisi din kwthang tonglangliya. Laibuma o chwng naikang khai nugo, boni umor matro 38 years. Bisingono bo o hano yakarwi kalang thangnai. Phiyaba boni je activities, boni je samung, bo kaisa boni kingdom, o ha Tripura bo chalok phuro, kisisa somoyono chini Tiprasarokni bagwi ekta birat achievement khlai kwlangmani bising twino chwng tini Tiprasa hinwi sinijago. Abo poriskar. Norok khna khna chini TF kormochari leader rokni bisingtwi je khnamani, bo kaisa sinimung bo tongo, je kaisa modern architect, bo kaisa engineer, design, building kotor kotor design bahai khe swnamnani abo bo kwrwng. Hingke orono chini surungthai tongo. Chini o ha Tripura, 1947 Bharat sadhin pore chini o ha Tripura o chini Maharani Kanchan Prabha Devi jokhon India bai merger wngmani yagulo tini joratwi 78 years chwng gonotantrik poddoti bai ba rajniti bai chwng chini ha Tripura choli tongo. A bisingo chwng srai srai muito khainani dorkar. Chini o ha rajarokni laibuma sokomornani bagwi, chini Tiprasarokni kanmung chumung, chini identity sokomornani bagwi, oro 25 bosor lagator Bamfront sorkar chwngno bichino khainani bagwi ekta sorojontro chokranto tongo takhuk tai bukhuk song. Chwng Ambasao naidi, chini elaka Ambasa hai rogo chwngno soliya, Nipen Chakraborty ni murti tagwi tabuk bortoman je auto stand, aboni yagulo tabuk je Ambasa ni bortoman post office ganao kisa laikhai, tamo nuk chwng, chwngno soliya, buini phatarni murti rok tagwi chini sara Tripura o goli goli supungwi chini o rajani hukumu mukumu chini Tiprasani identity swkarmani bagwi kwbangma rajniti dol chaitogwi tongo. Aboni bagwi chwng tini hai chini Maharaj achaimani sal je 116 anniversary birthday celebration, imo kintu a great celebration chini Tiprasarokni bagwi takhuk tai bukhuk song. Kwbangma bosor tini 116 wng thangkha. Oro onek senior leader rok tongo, onek boyosko rok tongo. Imo hai khaiwi kunu somoyo chwng hohom dohom khaiwi chini Maharaj Bir Bikram achaimani salno chwng pade palai mankha. Tini last paithak raja, His Highness Bubagra Maharaja Pradyot Kishore Debbarman haino hai chini Tiprasa rok kubui no kulugwi thangnai hinwi boni a great post khoroksa o Tripura ni Congress ni president wngmani no yakarwi haino hai chwngno thansa tongwi kobokmani bisingtwi no chwng tini sara Tripura o politically, officially kwbangma jagao chwng tini 116 chini Maharaja Bir Bikram Kishore Debbarman ni achaimani salno palai mankha takhuk tei bukhuk song. Tini ang sanani 116 tomo celebration khaiye tini jorao chwng palawi tongo, agami o bo palawnai. Abo mano chwng joto khajani takhuk bukhukno sini mchumo khe, sini mchumo khe, number one chini party ni jeta palao temo 9 August Indigenous Day othoba Bhumiputro Divos, boro common program, akhe 15 August common program, 19 August common program, 23 August common program. Bo chini jatini ba pandao joto mani moni sal, kisu kisu chini leader rok chwngno thuk koriya yarok bibhinno against o kane kane salaio, kintu bo char pasta program no matro block ni authority rok no swngthaima buktwi location o khenai aswk chok swngmo bai se borok participate khenai. Wngkhe chwng joto bul chimaio. Nogo thangye khupor yani, phone bai sa yani, president secretary 47 Ambassa block committee ni jara adhikari rok jai jai khe public ni message sokya hiye kisu kisu gujok saromo rokno totally chwng bondo khe nao ta phuru. Chwng abo haino pura stop khainani nang. History, history, chwng palonima, chwng tini phaio, jokhon TTADC sorkar phaimani bisingo, ADC o swkang suti ghoshona khe o 9 August, 19 August no, akhe yak o state ni sorkar pho suti ghoshona khe o, bari celebration tor, club, NGO, je kono society tongnai, political tongnai, nogo, every jaga o tini je ma dino celebration ni dorkar, ta khorong khorong. Ada ada khe simple waisugo, chini ha no, chini jati no, rokha khiye, fight khiye, thang tongnai mung nang sak nang. Raja ni bisi raja pho 184 jona raja ni bisingo mung nang thak khe chini bo Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya ta khorong khorong. Abo mono protek 9 August o bini achaimani sal hiye chwng celebration ma khaio ta khorong khorong. Akhe chwng boni to siya chwng tini ro rajniti bason rini thangya kisu kisu songkhep no chwng ulek ma khaio. Aboni bo pandao chwng bari khe nok tini watwi no watwi hiya, nokba no nokba hiya khe sal samphani jara ro ongshogrohon wngnai rokno aini bektigoto torof theke, dol ni torof theke o joto chwng oro program participate khe paimani yago pho kaham kaham thangmai kho hwnwi no ang tre bara bisi kok sai. Maharaj ni birthday othoba celebration 116tomo celebration. Chwng tini ro pandani twiphangni onumoti lai no ang nokni bwskango thaya thani sani chesta khenai. Tini phai narwai bai phainai. Lek mami birthday khe ya ni onek borok question khelaio. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni itihas ni history, good history. Areng bai chwng Raja, Barsai, Jubra joto raja ni amalo pho nijini rajyo o tongye, bini rajyo, bini desh o thangye, bromon wanai nana rokom wanai jaga rok kuno toyar khena maya. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no chini Agartala ni tabo plane gati, chini Kaubru bai khe, othoba airport, boro apottiyo srishti khemani karono, bini talent khe sisa alada wngbaye, chwng bono birthday celebration choice khe la-o. Akhe sudor abo desh bidesh thanmani airport chokya, plane station chokya, Agartala MBB college no pho chwng nukmaio, bini sao Agartala MBB college o khe mono tawa.